アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能のみである15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月2日土曜日のダイジェストです。2日は午前中がルーティン買い物外食、お昼が自転車を下見に行って買い物とお昼寝、夜がルーティンとガーデニングとドライブをしました。タイムラインはノートに書きましたのでぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが7844歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が友達と LINE、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の祝いの才能の行動がガーデニング、道の清掃と草取り、枯れ草集めをしました。水色の冒険の才能の行動です。計画を立てました。青色の知識の才能の行動が暗記、暗唱、日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、写真撮影、占いラボさんとけいこさんの動画を見てお月見をし、石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。ペットのもちまる日記も見ましたね。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのと洗濯物を畳む、あとお米ダイエット、管理栄養士香織さんという方の動画を視聴しました。サプリも昨日飲みましたね。はい、知見素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、馬淵まりこさん、ライクエさんの動画を見て外食をしました。茶色のリラックスの才能の行動が昼寝、漫画を読みました。陰陽の才能の白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、のり東京、六方杯、ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にもお祈り、洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、自転車の下見をして風元素、水色、ロマンの才能を育てました。ガーデニングをして風元素、緑色、UI の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tamma Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. On my 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms.
I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Saturday, July 2nd. Morning, routine, shopping, eating out, noon, bicycle inspection, shopping, nap, evening, routine, gardening, driving. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent, action, stretching, muscle training. I exercise walking 7,844 steps. So you Torre and Marines. Yellow creative talent, action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent, action. So line with my friend, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, Amoeba and blogger share. So the action of the green fraternity talent, gardening, road cleaning, so mowing, weeding, collecting dry grass. The action of the light blue adventure talent, make a plan. The action of the blue orange talent, memorization, recitation, diary, English translation. Talent of water element, purple intuition talent, action, tarot card reading, photography, fortune telling labo, Keiko's video what I watched, moon viewing, Yukari Ishii daily fortune telling. So the action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, groomed after waking up, prize someone, love and prized myself, pet videos, Mochimaru diary. The action of the pale orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, folding the laundry, rice diet, management, dietitian, Kaori. So as element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, Mariko Mabuchi, the video, Mr. Laikue, eating out. So brown relaxation talent, action, nap, comics I read. In and you, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, Norito Sutra Lopohai, reading positive words aloud, praying to ancestors, praying to the house god, face washing and brushing teeth. What kind of talent did I intensively raise today? I did a preview of the bicycle and nurtured the talent of the wind element, light blue and romance. I cultivate the talent of green wind element and friendship through gardening. So that's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end,
My life is my own, not controlled by people or society. It's a one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus to each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。